Lo kada bidadari. Kalau bener-bener bidadari, pasti dia mandi. Ini nih masih bidadari, isi dari kayangan, apik banget. Belum tentu, Mang. Tahu-tahu dia kebelet. Kalau bener-bener bidadari, pasti dia mandi. Emang kalau dia mau mandi, Mamang mau ngapain? Kita ambil selendangnya. Kan ntar dia ngejar-ngejar kita. Kan bidadari nggak ada yang jelas. Iya jelas. Tapi bidadari kebetulan nih. Lah, Maman kemana? Gak boleh tinggalkan. Wah, Bu Samit. Emang begitu bau bidadari mah. Hei, bidadari, selendang lu nih. Gua ambil nih. Ngapain lu nggak bisa kabur ke kayangan? Jangan begitu dong. Kalau selendang Neng diambil, Neng nggak bisa terbang ke kayangan dong. Kalau mau mandi ke sini aja bareng Neng. Wah, bidadari itu teman. Tuh, selendang tuh. Tuh, selendang tuh. Nggak jadi mandi bareng Neng. Sono dari sono. Action! Jangan begitu dong. Kita ambil selendangnya. Kan bidadari kita demen sama kita. Kita kan cuma bidadari mah nggak ada yang jelek. Nggak mau. Atasin itunya, selendangnya. 1, 2, 3. Wah, bidadari jelek gitu. Tuh, selendangnya tuh. Cut, cut.